Conflict 6 on ürituste sari, mis peegeldab kõige ehedamat taiboksi Eestis. Mida me tänast õhtust oodata võime? Adrenaliini, särtsu, kärtsu, mürtsu, kõike seda, mida pakub õige taiboks. Siin samas ringis astuvad üles kohe 14 võistlejat ja mida sa hing ikka rohkem ihaldad kui 28 rusikat ja 28 jalga. Õhtupõnevusmatsiks on aga meie enda Edvin Kibus ehk Euroopa meistri ning Euroopa kolmanda mehe omavaheline kohtumine. Kibus versus Tapkus, kes keda? Mõlemad mehed on hästi tehnilised, mõlemad mehed on kogend, mõlemad mehed on Tapkus on Leedu boksimeister, taiboksimeister, Euroopa kolmas, nagu sa ütlesid, Edvin on meil Euroopa meister, VKs, Balti meister, taiboksis, nii et saalt tuleb ainult ilutulestiku. Edvin, mida täna me oodata võime sult? Täna võime oodata 5 raundi tulist võitlust taiboksi täisreeglite järgi, mis tähendab siis, et küünanukid lähevad ka mängu. Ja vastaseks on siis Leedust boksi taustaga võitleja, mis oli siis nagu viimane vahetus. Et tuleb taktikat natuke muuta, tuleb keeruline, aga huvitav match. No, что вы думаете, как будет сегодня? Все будет хорошо. Тревожность вами тогда, это тулевость конфликт уэлэ. Тогда ты есть, я сейчас вам среди себе, что мы нам выстояем и Эстрис, Лайпис, Куйна, Леонис. Кыль матчи, пентакс, тайбокс, реглитега. Тайбокс и реглит он väga lihtsalt. Matsid toimuvad ringis, kas 3x3 minutit või 5x3 minutit. Kasutatakse käsi, jalgu, põlvi ja küünarnukke. Aga nüüd, teie ees tänase õhtu võistajad. Ott Remme! Roja Leve! Kendraam ja Nusso! Norman Miikus! No nii, tänase õhtu esimene match on algamas Ott Remmer versus Rodion Leventjev, meestel vanust vastavalt 19 ja 21 aastat. Mõlemad debuteerivad profivõistlusel esimest korda ja enne teinud siis Remmer 4 amatöörmatsi, võitnud kõik tiitleid pole ja Rodionil samad näitajad 7 amatöörmatsi, 3 kaotanud, seega 4 võitnud, samuti tiitleid ei ole. Mis on te meeste kohta veel öelda võib, Rene? Ott Remmer siis treenib meil Edvin Eeri Kibusi juures Tartus. Ja Rodion Levent on meil Tallinnast pärit, treenib Eesti Kickboksi Akadeemises. Ja siin ka näha Ott Remmerit ja Kibus teda juhendamas. Mis Kibus talle praegusel hetkel öelda võib seal? Kibus räägib, et rohkem alati lõpetada jalaga, kombinatsioonid kätega ja lõpetada jalaga. Siin samal ajal kui Rodion väsinud, eks ole, vaikselt veega. Samamoodi jätkub Kibusel, et käsi ja jalg järgi. Teine raund nende meeste vahel on hakkamas ja teises raundis saab siin tegelikult üsnagi korraliku hoo Ott sisse, aga ei jäta ka Rodion mingisugust jonni ja annab ise samamoodi vastu. Jah, Rodion samamoodi märkas seda, et Ott ja hakkas siduma klintši rohkem. Ja Ott aktiviseerus ja peale seda kohe hakkas ka Rodion vastu rohkem leidma. Ja siis sama ja raundi lõpus on jälle Rodion jälle aktiivsem kui Ott. Et ma arvan, otsin tänu sellele
võiski selle raundi ka kaotada. Ja võis ka punkte kaotada. Ja lõpp läks. Kohtunikud otsustavad, kes kulutatakse esimese kohtumise võitjaks. Täna õhtus esimese matši kui 70 kilogrammi. Võitis Roolia Lennelt! Да выиграть сегодня, как был? Нормально, так. Работал не уверен. Уже давно не выступал. Летом не занимался еще. Вот куда ж там были? Да, эти мои профи выйдут. Надо все пикам остальным про тугавым. Это сказать, да. Тундус, что ты из раунда сай того, куда ты сисси, ага. Не знаю, чтобы свой зря. Да, зовут, ты из матчей. On algamas kohe täna sõltub uues matš kehakaalus kuni 75 kilogrammi. Külaline Lätist, Tiitsis Musulis ja punases nurgas. Punases nurgas astub praegusel hetkel sisse Nikita Mihhailovski. Mida siis lätlase kohta teada ja mida Nikita Mihhailovski kohta teada? Esiteks lätlane. Lätlane tuleb praegu ringi. Ühtegi kaotust lätlasele ei ole. Ta on 9 võitu, järjestiku võitu olnud. Ja ta on tõsiselt omakaalus Lätis vaieldamatu meister. Nikita Mihhailovski selle eest on väga kogenud Eesti võistleja, kes on meie konfliktringil juba mitmendat kordi esitanud. Tuleb täpselt eelmine nädal saabus Tais, kus oli 3 nädalat Tais laagris. Ja me võime siit ainult oodata ilutulestiku. Loodame, et siis ilutulestiku täna tõesti näha saab kohtuniku viimased nõuanded. Haarata ei tohi, judovõtteid teha ei tohi. Noh, haarata võib, aga sealt edasi judovõttes enam minna ei tohi. Esimene raud on algamas 75 kilogrammi Tiitsis Musulis ja Nikita Mihhailovski. Mis oleks võibolla Nikita eelis või mida ta peaks nüüd tegema hakkama, et see kohe enda kasuks pöörata? Nikital on väga tugevad käed ja isegi lähidistantsil on Nikita väga tugevad oma löökide poolest. Ja nagu näeme, praegu Nikita alustab ilusti täpselt taikooli asendis rahulikult ees olev jalg on alati päka peal. Hästi rahulikult võtab, vaatab, mis vastane teeb. Oi! Ja kas tõesti juba esimeses raundis on lätlane pikali löödud. See tuli vist päris üsnagi ootamatult mehel endalegi. Ja see, me teame, et Nikital on kätes hästi palju jõuda, aga ma ei usun, et see nii kiidelt nüüd tuleb. Tõesti esimesest raundist on kulunud kõigest. Ja on kõigest. Ei. Ja Nikita Mihhailovski, palju õnne. Mis see matš kestis 10 sekundit äkki? Ne, ne ожидал, что бой так быстро закончится. Рассчитывал на 3 раунда. А что там случилось? Почему? Я ему попал левой рукой по челюсти. Вот, он упал сразу. Ну, и ему засчитали, что это уже нокаут. Palju õnne Nikitale, aga me liigume edasi nüüd õhtu peamatši.